Maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na yan atod sa Indo kan Zion Castel Hotel, located at Masoso Compound, San Isidro, Irigan City. On and managed by Councilor Danday Robles Moralio Asanza. Ana oras man ini hatod man sa Indo ka na Nakins Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa tubangan kan San Isidro Elementary School digdi po sa syudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Mga karonda, magdangog na sa programa Parreta Asimplatica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asimplatica. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indo Gabos. Pet sa uno na kita kan bulan na Agosto aldaw po kita nin Sabado. May bahan niya to sa lado technical si James Oko, sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Malumluma na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon. Sige sana, so ibang ani nagralaban na.
Ang importante, maalang ang sagkod sa agat sa Lunes, may laog na naman sa trabaho. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa kasentruhan ka na siyudad ni Iriga, digdi po sa Rinconada area, Senman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya po ni Nalbay, ano man po ang sendong pinagigibo, eribahan po kita. Sa halos sa may kabang oras na presentasyon, pang Sabadong edisyon ka na programang Barata Sin Platica. Hoy, kumusta sa Unipe High School Batch City 7? Nag-tipon-tipon, binag-una ang account. Kan grupo, bako ng Taralits, Barkadahana. Pero man sa nakamo, ang sendong kabarkada, Sal Fortuno Jr. Ay, Sal Fortuno Sr. Man sa na si dating congressman, ang grupo nindo. Sinsya na taday kita nakaibah duman sa harong ni classmate Marisa Cornelio Morillo dyan po sa La Trinidad, digdi po siyudad Ganiriga. Baka niya ako baha pa, dahil makabalyo duman sa tulay na sadit. Taro po sa tatawan tanin doon ngunya na pagkaldaw, ini pong nangyaring baha na naman kasudma sarong oras na ng pag-uran dyan sa kasentruhan ka na siyudad po nin Iriga. Ano ang nangyayari kan mga programa sa flood control, tapos ining sa mga tinampo, widening. Taro po sa dakulang problema kan siyudad nin Iriga, maski ang iba pang mga banwaan, digdi po sa Rinconada area. Yan pong mga proyekto kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur na pinag-i-implementar. Ini pong mga widening kan tinampo asin may o kabali pa ang drainage canal. Ining mga drainage. Ang problema po, dahil po tarapos ang patrabaho kay ning shoulder widening kan tinampo digdi sa barangay San Isidro Ciudad kan Iriga, abot na yan dyan sa digdi sentro, pasiring dyan po sa Banwaan kan Nabwa. Papaano ang pundo kay ni? Yan ang dakulang kahaputan niya to sa DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Saro po yan sa nagiginkaw sa kana pagbaha. Hulitaan tubig po na bako unang nagdadago sa drainage, ta putol ang mga drainage dahil man tarapos. Ang pakasemento, pati ang shoulder kan tinampuan widening, dahil po tarapos pagaling San Isidro abot dyan sa Banwaan kan Nabwa. May nag-picture na nga ni na itong agyan kan tubig nagparasadit ta. Putol nga ni dahil tapos ang patrabaho kan mga drainage. Anong nangyayari sa DPWH? Hain ang pundo kay ni. Yan po ang dakulang kahaputan niya to. Ano yan taday nagkakatarapos ang proyekto? Samantalang may mga pinagsasabi dagdi sa mga flood control project na ini digdi po sa Rinconada area na finish project. Completed na ang project. Hain na supundo taday yan natapos. Yan ang dakulang kahaputan niya to. May mga nagluwas bagang barata na budget kan Banwaan in Nabwa bilyon sa flood control. Ang Banwaan kan Bula man. Digdi man sa syudad kan Iriga as in iba pang mga Banwaan milyon sa naan budget. Kaya nagngangalas kita, tapig paparabaha na lugod. Samantalang kadrodakula kan mga ipinagtataong budget kan Department of Budget and Management kan Gobyerno Nasional para sa mga flood control project digdi po sa Rinconada area. Ano po ang nangyayari sa mga LGU? Digdi nga na syudad kan Iriga, sige man ang paakal kan mga drainage kundi may problema. Dawa anong paakal po kan mga drainage kan syudad nin Iriga sa kasentruhan kung ito mismong luluwasan kan tubig barado o sadit ang aagihan kan tubig ay mayo pong mangyayari dyan. Dikit sa ng oras mag-uran-uran sa syudad kan Iriga talagang mabaha yan. Pakarayon ang mga drainage.
Kumbaga, diretso dapat ang bulos kan tubig. Yan po ang dakulang problema niya to. Digdi sa iriga, saka sa iba pang banwaan sa Rinconada area. Naawa nung pulos-pugos kan mga LGU, kung an mayor na agyan kan tubig pa, siring dyan sa Bicol River, barado, paliko-liko, dahil tapos ang proyekto, inutil po yan, mayong mangyayari kan mga ginastos, bilyones na pundo, na kwarta kan gobyerno, nahali sa buwis kan mga namamanwaan, mayo man pakinabang, an sa tuyang mga kababayan, tabinabaha man giraray kita. Sa inman na sulukan Rinconada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Saro pa kayan, ini pong mga mayong disiplina na ibang mga kababayan niya to, nasigisanan apunin mga basura, mga plastic kung sa insay na lugar. Dapat ini po ang matutukan, magkaigwanin kooperasyon ang lambang saro, kung habo niya tong bahaon ang lambang kasentruhan na lugar, digdi po sa Rinconada area, sinman probinsya kan Camarines Sur. Yan po ang dapat niya tong gibuhon. Takun ang LGU sa naman, ang magpaparakampanya laban sa baha, ay mayong mangyayari. Dahil po yan kaya kan LGU, mas kan budget. Kung dahil napapakarhay ang proyekto, dahil po nakikikooperar ang lambang saro, ang mga namamanwaan, mayo pong mangyayari sa satuya. Dahil po makukontrol ang baha na ini. Sabi nga ni kayan, baka umanining kunyan natural calamity po ini. Bako ining man-made. Ang man-made, iyo po ang mga basurang nakakasulat dyan sa mga drainage. Tapos ang flood control project o ining drainage na day tarapos. Iyo ang man-made. Na masakit pong sagangon, ang uran, ang baha. Dawa yan pinaano, kung talagang day maggibunin paagi, ang lambang saro, day mikikooperar, useless po ang kampanya kan sarong banwaan o barangay laban sa baha digdi po sa satuyang lugar. Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karondang Philip Marinaga sa imo asin sa kabasagan tabay. Kasud matabi karondang Philip nagbisita sa syudad ning Naga si Senator Erwin Tulfo asin personal siyang nakipag-ulay kay Mayor Leni Robredo asin katakot kang pagbisita kang naunang bita ng senador. Ipreresentaman kang alkaldesa ang haluinang pangarap kay ni sa syudad ning Naga parang gibuhon ining walkable ang mga tinampo sa naunang bita ng syudad. Nanutaran kaya tabi karondang Philip na mismo kay Mayor Leni Robredo na nangako ang senador na maglalaan ng budget para sa Peña Francia redevelopment project. Ipigdagdag kang alkalde tabi karondang Philip na kamagtukaw siya bilang alkalde kang syudad ning Naga, nagtatabang na ang senador urog na sa lado ka mga social welfare funds para sa mga medical assistant scholarship asin iba pa. So naging makulor tabi karondang Philip itong naging pagbisita ni Senator Erwin Tulfo asin nagpasalamat ang si Mayor Leni Robredo sa sinasabi ng senador, pera kaya sa pinagtatao kay ni mga social welfare funds para sa medical assistance, nagtataupay ni mga scholarship sa naunang bita ng syudad duman sa mga deserving na mga estudyante sa syudad ng Naga. And sa pagbisita kay ni Kasud Matabi karondang Philip, pigdakula ang naging kaugmahan asin pasalamat ni Mayor Leni Robredo tanahiling kang senador ang luway-luway na lalong pagpapagayon kang syudad ng Naga asin bago nagali si Senator Erwin Tulfo nangako ini kay Mayor Leni Robredo na matabang siya, susuportahan niya ang alkalde sa ikakarahay asin ikakagayon kang syudad ning Naga tabi karondang Philip. Peraman da na budget karondang Raquel na ipinagtagama sa redevelopment kan mga tinampo dyan sa syudad kan Naga ni Senador Erwin Tulfo. Mayo pa man tabi karondang Philip na binanggit si Mayor Leni Robredo kasuod ka mag-atubang ini sa nagkapirang media sa syudad ning Naga kamayo pa man gayud na pag-ulayan sa budget pero ang promesa da kang senador bago ini nagali
masuporta siya kay Mayor Leni Robredo sa ikakarahay as in ikakauswag kan syudad ni Naga. Taaloy na baga kaya inimbango talaga karon ang pilit ni Mayor Leni Robredo na maging walkable sa inman na tinampo sa syudad ni Naga para man sa kapakanan asin sa safetyness kang mga taga-syudad ni Naga asin makapag-inganyo sa mga investor asin dakol na mabisita sa syudad ni Naga kung ikabila kaya sa rong bisita o turista, negosyante, siyempre ang pirming iniisip na yan kung ikabaga safe na maglakaw sa inman na tinampo sa syudad ni Naga, siyempre permitang iniisip ang sa imong safetyness, kapakanan sa imong sadiri urog na itong mga negosyante. And kasod matabi karon na pili pag atubang ni Mayor Leni Robredo sa nagkapirang media sa syudad ning Naga, saruday ini sa magiging oportunidad pag inganyo kang syudad ning Naga na magdakol pa ang mga investor asin ang mga turista na mabisita sa naunambitan ng syudad ta ang hinihiling daakal sa rumang investor sa mabisita ang kapakanan, ang seguridad kad sa indang bibisitahon na lugar. And sa tuya patabing iba pang impormasyon Karondang Raquel, anapot ka dyan, kan mga taga-Naga, taga-digdi sa Camarines Sur, haloy ng panahon, naging congresswoman na bagas yan, naging mayor kan Naga, ano taday napapakarayan tinampong yan, tapos gigibuhon highly urbanized city ang Naga? Aram mo kaya tabi kaya kaya Rondang Philip, ang problema sa syudad ng Naga, dapat i-expand, iluwas, garubaga na pugo, kung saan yung baga, pugo ng maray, ito na lang ang pinag-iikutan. So kay Puan Gayod, sabi nga ni kang ibang mga architect na mga estudyante sa syudad ng Naga, sa mga nagkapirang eskwelahan dyan, sa pag-aadal ninda, tangani dag bakong crowded ang syudad ng Naga, iluwas, pahiwason. Kaya lang, ang papahiwason kay ni bagang permilang bagang extension na ginigibo sa may barangay Pakol. Kaya lang, pag ang Pakol na barangay Pakol na crowded na, yan na naman ang problema. Dapat na magkaigwani sa rong urbanized architecture sa syudad ni Naga. Ang baga kang pinagibo ka ito ni dating konsyal architect Sani Maestrado kang pinag-adalan niya ang location kang syudad ni Irida. So, Iluwas ang pundo. saan mo pa yan? Tadawa pa ano pa ang pagpapagayon mo? Pagpapa-expand kang sarong lokal na gobyerno, pag ang kamot mo mamartilyohon, mayo talagang mangyayari. Karon da Philip. Dahil magparakuripot si Mayor Leni Robredo kung sa kapakaanan ka na tinampo sa Naga. Iyo nga ni. So, iyan man ang naobserbahan tabi karon da Philip ang mga nagkapirang mga taga-syudad ni Naga, maski sa lado kang media, na medyo kaya daa ang kamot ni Mayor Leni Robredo, mas mahigpit pa daa kay Manny Pacquiao. Anyway, tabi karon da Philip sa ipapakitang bareta, nagabot naman. Hanggutan ka kaya ni Mayor. Ano po? Hanggutan ka ni Mayor sa kani Norin San Luis Lote. Barkada tayo si Kuya, si Ma'am Lori. Hanggut sa mo kaya si Kunyan, Mayor Leni. Ano man nga si Raquel? Luna kung may kayo ni Kansurog, pigtutultog na mga ako. Anyway, tabi karon da Philip sa ipapakitang bareta, speaking sa syudad ng Naga, nag-abot naman sa naunabitan ng syudad ang mga bagas in fully mechanized na garbage compactor truck. Ini donasyon ni Tabi karon da Philip, hali sa Okada Foundation na naenot na nag-donate ng 100 million worth of medical equipment as in sa mobile clinic. Kasod matabi karon da Philip, iyan man ang pinag-post sa social media ni Mayor Leni Robredo as in pinagpahayag sa nagkapirang media na ang compactor truck na nag-abot, ini panapalan ang pangduwang donasyon ngunya na taon kung sa napakadakulang tabang dakay ni para sa solid waste management program kang syudad ng Naga. So, yan tabi karon da Philip ang sa mga heras na impormasyon sa lado lokal gikan sa location para sa Radyo Ronda, Raka Caceres reporting. Field Report! Salamat, Tabi Karundang Raquel, sa mga heras mong informasyon. Makulog sa halanuhan ang angat mo. James, nararautan sa tuyang salud ka yan? Naan kan mga purog-purog na yan. Maray kon si DJ Mandit, daw, oral daw, basta may pulutan.
ay makonsuelo ang mga pag-iriba niya to. Pero sa haloy ko na pong obserbasyon sa siyudad kan Naga, haloy nang nagparatukaw na pamilya Robredo, naging Vice President na si Mayor Lena Robredo. Ngunyan pigbabaha na lugod na entero ang siyudad kan Naga, pag-igwanin makusog na pagbagunas ng uran. Yan panahon kan nakaaging bagyong si Bagyong Christine. Ano po dahil napapakarhay ang mga proyekto siyudad kan Naga, magin ang mga tinampo. Saka dapat magdagdag ng mga alternate route ang siyudad kan Naga ta. Saro po sa dakulang problema dyan, ang problema sa traffic. Mag-decongest, pag abot sa agihan, congested na po ang agihan kan siyudad kan Naga pag yaon ka sa sentro. Kaya pag rush hour, grabe ang mga bihikulo, dahil na po makadalagan. Kaya dawa yan magbugtak dyan in speed limit. Kung dahil man nakakahiro ang mga bihikulo, mayo man yan. Ang mangyayari kan, pag didilihin sana naman yan, kan mga paradakop. Ini, dahil po marayuan sa kuyang obserbasyon dyan. Makmutris mil ang penalty. Pag naglampas ka sa 30 kilometros kada oras na dalagan, na dyan sa kasentruhan kan siyudad kan Naga na pangyayari. Dapat bako unang mga paradakop ang maggibo kay ni. Para sa kuya, igwa na lang po ang CCTV na pag-abot dyan sa inutan, kung ika may violation, tuklo na. Kaya na magparadakol nin mga tangdanan na paradakop din. Mga paradakop pati, mga paradilensya man. Hindi nga na isa iriga. Kadakol kan mga CSU, may market enforcer. So police, lana ka, relax ngod. Kaya na mga nagtatrabaho ngayon ang pulis sa traffic. Mahiling mo dyan sa outpost. Mahiling so police, perming yaon sa laog kan na outpost. Kadakol na kan tangdanan niya to, pag abot digdi sa traffic, alagad an nandadakop duman siyudad kan Naga an Public Safety Office sindan paradakop an pulis duman na lang sa mga alimbawa may ririkiron kaibahan yan digdi man sa erga tamayo pa man rikir nananalasan mga CSU kaya dawa pinaano po kung an problema sa tinampo, dahil nadidisiplina ang mga driver, tapos ang sarong lugar, maayo man parking space na dapat parkingan, takulang problema po yan. Isa ang nanganganaan sa violation. So mga driver, kada mahiling na may dikit-dikit na violation, titikitan. Anhapot, sa'yo nagdadagos ang mga kwartang ini, napigpa para mga nagiging penalidad sa mga driver. Dapat may resibo man kayan ang lokal na gobyerno kung saan niya nagdadagos. Baka sa bulsa sa naman kan nagkapira. Kita pera de los bienos. Ini pong nangyayaring ini. Kumbaga sabi nga ni kay ito ni dipuntong Governor Congressman Luis Villafuerte. Totoo yan. Yan ang hapot, sa'y nagdadagos ang kwarta. Namayo man resibo. Ini sa nang mga sa plasada. Hindi sa, yan, natubangan ka na sarong dakulang mall, siyudad kan Irga, sa mga motorsiklo, 10, 20. Hain nagdadagos yan. Yan ang dakulang kaputan dyan. Tapos kung sasabihin, pansweldo kan mga job order, ano taday na si sweldohan tulos? Sa laog ng tulong bulan bago masweldohan ang mga job order, ini nakakaabutan bareta pong ini sa kuya. Rakman baga, pigpapara baralad, pigpapara kunyan, minsan may mga nakakaiwal pa yan. Ngayon, kung medyo madunong-dunong man, so tatawan ka itong plasada. Dapat, kunyan yan, bakong plasada nito, mismong lokal na gobyerno kan Irga magpasar nin ordinansa na ining mga pigpaparkingan dyan.
yan penalidad sa Indo. Ordinansa ang syudad na plasada ang itaw dyan. Ano yan? Tindahan. Ang parking space, ginigibong negosyo. Kaya dahil po ako mangalas, digdi syudad kan irga, puro na sa na negosyo. Kadakol kan nagsasabi na puro na sa nangyadakop sa irga. Tapos, iniman ng mga may business establishment sa kasentruan, pigpaparabugta ka in reserve. Ang shoulder kan tinampo, ang kabangang portion kan tinampo, digdi sa may Ortega Street. Ano yan? Sa diri na ninda ang tinampo, ang shoulder, ini po ang masakit digdi. Ining ibang mga negosyante niya to, gustong suluhon ang tinampo. Gustong sadirihon. Ay, di pwede yan. Iyan, parking space. Kung kamo masadirin na kayan, illegal po yan. Mayo man nakapalaman sa ordinansa kan syudad na sadirihon indo an atubangan kan sa indong mga business establishment na shoulder na kan tinampo. Makabubuisit baga. Saro po ini sa dapat tutukan kan mga traffic enforcer digdi po sa syudad kan iriga. Tayo po yan ang nawawaraanan in parking space dahil ang digdi sa mga pigpaparabugtakan na reserve kaya na yung mga darakulang business establishment. Ako may hinapot na ako kaya na konsyal kan irga ka ito. Mayo man ngayon. Bawal nga ni ngayon pagparabugtakan in dan in reserve. Mayo man nga ordinansa ang syudad kaya. May ordinansa ngaya na bawal duman sa mga shoulder na pagparabugtakan in reserve. Kan mga business establishment, illegal po yan. Tinampo baga yan. Ano yan? Binubugtakan na, no parking, tapos bubugtakan pa nin barikada, ay makabubuisit baga. Ano ang ginigibo kan na traffic division, kan PNP iriga, kan CSU, tada yan haralion. Ikararga yan kunsain, arapon yan duman sa basurahan. Ano yan tawag para burugtakan dyan in no parking? Na naka-reserve sa inda ay buisit. Eh kaman nga ni ma-high blood digdi sa iriga talagang maski an mga opisyalis digdi maski si mayor ma-high blood yan kan mga sistemang yan na dahil man nasusunod an tamang proseso an pag-implementar po kanli digdi po sa tuyang syudad. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya puro na sa nabagat katuyawan digdi po sa iriga, yun man yang syudad na ini puro dakop. Pagabot sa kunyan, man ngayang marhay na serbisyo sa mga taga-iriga saka sa ibang lugar na nagdadayo digdi nagsipag naman nga di basang nauusay ito kasentruan. Pirming iyo po yan ang tuyaw. Maski ang ibang mga dating alkalde, ang ibang mga opisyal kan ibang banwaan digdi po sa Ringconada area. Arog pirmi kayan ang feedback sa sakuya. Ano man nga niriga? Kaito pa nga ya dahil man nga nahuhusay. Lalo na ngayang unyan. Garo nga maluya si Mayor Rex. Yan. Ay niya ako. No comment ako dyan. Baka maanggutan naman ako ni Mayor. Ayan tuyaw po yan. Kan mga taga-ibang lugar. Bako sa naman ako ang nakakamali siya kayan. Ang nakaka-obserbar. Pero dahil kita tutuyaw basta kung bakong sa karahayan kan syudad. Gusto tang mapakarahayan syudad. Mismong ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan iriga maghiro bakong sabi kan nimo puro sa nakaya nga diligence ay inotil po pag-arog kaya kung an isip sa na magparakolekta pero na yan sa istorya ni Attorney Nonoy Waperina si Idol ay amo nga siton ibutang permi ngayang bagay siton si Fatima Adayo bilang market supervisor ta maray nga koleksyon napot puro sa na koleksyon dahil lamang kaisipan napakarayon ang merkado ay di man kita nagkukontra sa koleksyon na yan kundi ang merkado ultimong CR dyan sa Pest and Met section dahil na perming barado abang lain kan parong ay ano yan mayo ng improvean ang merkado pag-arog ka yan kaya po yan i-improve kung talagang maggibo
ni na paagi an mga namamayo sa lokal na gobyerno kan Iriga, hain ang chairman kan Committee on Market. Isay ang chairman kayan, dahil lamang naghihiro. Tigdi po sa mga miyembros kan sanggunang panlungsod kan Iriga. Na obserbaran ko, garo maluya ang hiro kumpara kay itong mga nakaaging miyembros kan sanggunang panlungsod. Kung ang pagparaurulayan sa na dyan, kung ano-ano sa ng mga pigu-urulayan tapos ipapaapudan ka Sureko, ang Water District, manangyayari pagpaparapaapod dyan sanggunang panlungsod, nagkakaigwaman daw ng tultol na aksyon ang Water District, ang Kasureko, napapababa daw ang singil sa kuryente, dahil man. Nagkaso pangani ka mo, kinasuhan kan LGU Iriga, an Kasureko kan maglangkaw so taripa ninda sa kuryente uminabot ni na halos 18 pesos and per kilowatt hour. Mamambagang nangyari din og pangani sa syudad sa kaso. Ay inda kaya kadakol po kan mga dapat pakarhayon digdi syudad kan Iriga. Kung natutuyawan ang ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno, sinda mismo pakarhayon ang pasistema kan lokal na gobyerno kan Iriga tanganing mabinsir ang mga Irigenyo. Tapos natutuyawan pa kaya na puro na sa kaya nga concert. Kaya nga pa-concert pa more ta nganing magparabaan Iriga. Tapos pag-i-eleksyon nga sobre sa kaya nga sobre ang Iriga. Pambira. Anong nangyayari sa Satuya? Malainon bagang pagparadangugon ang mga arog kay ning komento sa Satuyang mga Irigenyo. Sa mga taga-Ringconada, kamukha nga mga nababakal, kaya dahil naman nga kamong asinsuhan na lugar ang Ringconada sa Kairiga ay pamyayari pag-arog na po kayan. O ano man ta natutugot kita na pagparabakalon, kita man ang may kasalan ka ini. Dahil pagpara kumbaga dahil pagparatauanin na arog kaya na padanayon ang mga arog kaya nagibo kan mga politiko digdi po sa Ringconada area ta kita man sa na aapektaran malainon bagang pagdangugon nan Iriga Ringconada pag-ieleksyon perming nababakal sa ibang lugar may barakalan man, kadikit, dahil nadadara kan kintab kan kwarta. Kaya magtios ka mo kung binabaha ka mo. Sige sanan pa-concert sa sendo, ay pambihira man niya ako. Ako, dahil man ako binsido sa arog kaya napigpapara, sabing nababakal ang mga taga-Iriga. Igwasa na gayon, ang mga taga-Ringconada. Majority, puro yan nangangaipo. Kundi ang problema, so dahil man nababakal, siyempre, mamuto-muto yan. Ano man na, dadamay pa nga. Garo man sana yung Vice President Sara Duterte, ang mga nakapalibot, mga pulungo solider, ay dadamay pa nga nindo ako sa kalukuhan nindo. Masakit po kung arog kaya ng perming dalagan kan sarong lugar. Sarong nasyon. Dapat magpakarhay ang mga leader. Sinda mismo ang maging ehemplo, modelo, magpaarog nin tamang pag-uugali, bakong korapto, bakong balasubas. Ang nangyayari kaya, kadaklan sa mga congressman niya to, senador, digdi sa Nasyon Pilipinas, garo, nagiging balasubas na. So, issue sa flood control, nawara na. Tapos, ngunyan, kinakalkal ining si dating Senate President Alan Peter Cayetano ang sa iyang mga anomalya duman sa tagig ni Senador Pampilo Ping Lacson. Ang problema, may nagluwas man na bareta. Ang pagiging smuggler nga kan sa imong aki, Senador Ping Lacson sa simento. Dahil mo nga narisa, pambihira. At puro pareha sinda, mga korapto. Kumbaga, pag-adalan po nindo, pag-adalan niya to, anhiro kan mga politiko sa Pilipinas, an kadaklan korapto. Kaya di po kita maasenso pag-arog kay ng dalagan kan Pilipinas. Bilang sana sa muro ang mga tultol na politiko ligdis sa tuyang nasyon, sa barangay pa sa nangani, may korupsyon na. Ano pa daw sa taas? Mas nga na ang korupsyon sa taas.
na nagpupunpo sa taas ang grabing korupsyon ta sa barangay. Kasino sa naman ang makurakot kan mga barangay official dyan. Minsan nga ni kulang pa bitin pan pundong pinagsasabing sa laog nin sarong taon milyon. Kasino yan pagbabarang-bangaon kung sa proyekto kung ibakal nga ni yan in relief kulang pa yan sa laog nin sarong taon pan relief sa na kan mga kababayan niya to sa barangay kung igwanin kalamidad. Hindi po ang dapat pakaisipon kan mga Pilipino na dapat day kita madara sa mga uro ayudang ini. Pirmi na sa nakayang inisip kan mga Pilipino ayuda. Pag mayong ayuda mabublay. Pag para yan 2,000 na yan. Para kunyanan, abangan. Ako nga di nakabali sa lista, maginguwa ka. Iba ang dalagan sa Pilipinas kung isen mga harani sa kuron, yun perming nauringan. Kaya magdukot-dukot ka man sa kuron. Masakit kung uring sa naninabot mo. Mayo mo na yun. Ay hinda. Mabuboysit ka sana. Nakalista nga ako, mayo mo na kung inabot. Ikaw mga arog ka yan. Irirelista. Iba so nakako ay makulog talaga yan sa buot pag arog na po kaya na kan mga nangyayari pag eleksyon. Yan ba nga ako sa listahan, mayo nga susubre. Ay tapos, pag arog na niya ako kaya ang mga daralagan niya to. Kaya ini pong mga uro ayudang inikan sa tuyang gobyerno, pigpapara bulong-bulong sanaan na kapungutan kan mga namamanwaan na Pilipino sa endang mga pangangaipo sa pang-urual daw na pagkabuhay. Majority po suya digdi sa ginigibukan sa tuyang gobyernong mga uro ayudang ini. So mga nagpapagalugod na dapat tabangan, pigpaparapadipisilan kan sa tuyang gobyerno. Mayong mga pro-fuel subsidy. Daw, sigurado daw na gabos na tauan kan fuel subsidy ang yaon sa transport sector. Pigdidilinsyan pangani kan mga LGU. Kan DSWD ta, sabi, igoda, 3,000 sana sa tinao. Ata, 5,000. So, dapat ma-receive. Duman nga ni sa ibang banuan, garo, 2,500 sana. Anong nangyayari kan 5,000 na yan? Grabe, ang tab-tab. Kaya na magparapagi yun sa LGU. Ang LGU, minsan pigpaparadirilinsanan ining mga ayuda pong ini. Amak mo ang uplift na yan. Ini sanang sa uplift na ini. Kung uugiron, ano tapapagihon pa sa LGU? Ay, direkta na kan DSWD an magtao sa mga barangay. Minsan kaya pag pinaagi sa LGU, yaon na dyan. So, igwang nakakabugtak sa listahan na. Bako man talagang kapable, bako man tios, bako man haraning magtios na, ang sarong persona. Napapaano ang paglista ka ini? Igwasan ng mga pinipili. Listahan kan DSWD sa KPSA, makapili. Bakong makapuno. Pero gobyerno kan hapon, ang nangyayari gobyerno kan panahonin hapon, ang nangyayari sa Pilipinas ngunya. Pilipino tago, Pilipino tokdo. Pilipino igwa, Pilipino mayo. Ay inda pag-arog na po kay nandaralagan ta makahirakkan mga nagtitios na mga Pilipino. Pigpapararulo ko sa nakita kan mga yaon sa gobyerno. An kadaklan. Igwa pa man mga tultol. Amak mong para nagduman sa Davao. Sarong eskwelahan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Pigpaparakurawan bangag. Tultol daw ng mga kaisipan yan kan mga hobin ngunyan. Mayo na pong mga respeto. Dapat talaga ibalik ang good manners and right conduct sa mga eskwelahan na nawawara na po. Ngunyan ka, pigribayan na yan, kan values education. Nabagang nangyayari kan values. Mayo ng mga values ang kadaklan ng mga hobin ngunyan. Isay ang nangingenot. Siyempre, si Vice President Sara Duterte tasigan kurukuraw duman sa Dahag sa Netherlands na ngaya kaya kong bumayad 5,000 para sa na ipapatay kahit ang mistress ng asawa kong si Attorney Mans Carpio.
Amak mo yan, sa inutan, bandera pa kan Pilipinas, pinag-uorgulyo, kapasupog. Kaudasupog na Vice President, di pag-arag ka, paparagamit pan Pilipinas sa kasusupgan. Tol-tol daw na utak yan. Kaya yun po yan ang piga-arog kan mga hobe ng mga Pilipino, ang pag-uugali kan pamilya Duterte. Pero pasil na sanan magparatarara, maski na ipapagadan ang sarong tao. Pinuunan sana po ini kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, nakadakol ipinagadan ng mga Pilipino sa war on drugs. Kaya nga ni siya nakaduman sa ICC sa kasong crimes against humanity. Dakol po kan ipinagadan niya sa bagay bako sa naman sa igwa man pong mga parehas niyang bangagman ang isip. Na ibang mga naging presidente, prime minister kan iba pong mga nasyon. Isipon nindo nasa 125 miyembros kan na ICC na mga nasyon ang kabali po diyan. Ayan, paghuna ninda, tul-tul ang dalagan kan sa tuyang gobyerno. Kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, mayo man po, sagkod ngo niya, naman na ang daindatang pag-uugali, ang korupsyon, ang pro-China, ang pamilya Duterte, naman na kan ibang mga senador, asin congressman sa Satuya. Report! Yan man sa linya si Karundang Raquel, pasok. Salamat tabi karon ng Philip sa sapiyang dugang na impormasyon sa lado lokal. Liwat na nagpartisipar ang Bureau of Jail Management and Penology Camarines Sur sa ikapat na edisyon kang Feria di Camarines Sur unya na taon 2026. Sigud kaya tabi kay Jail Senior Inspector Michael L. Orbita, ang bagong talagang Provincial Administrator kang BJMP Camarines Sur, dahil na bago sa sindang araw kay ining fair, huli ta permi magda sindang naiimbitahan, inita nga ni Ibida, ipahiling asin ibenta mga produkto mukna, pinagsagibo ka persons deprived of liberty o mga PDLs, hali sa anom na jail district. Kung pwesto ini kang syudad ning Iriga City Jail, Naga City Jail Male and Female Dormitory, Ligmanan District Jail, Sipokot District Jail, asin ang Tigaon District Jail. Kabilang tabi karon ng Philip sa mga produkto na ibinibenta sa fair, iyo ang mga basket nuts hali sa Naga City Jail Male Dormitory, wallets man asin slim bags hali sa Tigaon Municipal Jail, saruman na picture frame hali sa Ligmanan District Jail, asin mga kakanon hali man sa Naga City Jail Female Dormitory. Ipigpailing man ni Jail Inspector o Jail Senior Inspector Orbita ang sarong lampara o lampshade na inaapod na lampara ng paglaom kung saan itinampok ini sa imahe kaya ni Our Lady of Piña Francia. Ang pagpapailing kay ni tabi karon ng Philip o sabi nga ni kan ang magiging income kay ni mapapasiring sa BGMP vote sa feria sa mismong mga PDL sa nagmukna, nagibo ka mga produkto na pagkakantanganing maipantusto sa pangangaipuhan kan sa indang mga pamilya. Katakot kay ni pikinggan nyo niya ang mga parabakal at sa tuyang mga namamanwaan na bisitaho ng vote kan BGMP asin tangkiliko ng produktong gibo kan sa tuyang mga kababayan ng mga PDLs. Maghahaloy tabi karon ng Philip ang Feria di Camarines Sur hanggang sa maabot na Agosto 3 presenting taon. And katakot kayang tabi karon ng Philip, apigpunan na ang opening tabi kang activity ka ini sa pakikipagtabangan, sponsor ini ka proyekto kang Department of Trade and Industry Camarines Sur, ining Feria de Camarines Sur na nasa ikapat ng edisyon ngunya na taon. Piga sasagibo ini tabi karon ng Philip kada bes maabot ang Peña Francia Festival. Nag-attender sa pinagsagibong opening ceremony ang mga opisyal hali mismo sa DTI, Department of Agrarian Reform, Department of Agriculture asin ang mga partners hari sa mga agricultural business sector sa nasabi ng aktibidad.
tampok sa aktibidad ng mga produkto, mga benepisyaryo kang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP kangdar, nasa 114 na mga exhibitors ang binilog kang CARP beneficiaries, agricultural cooperatives at mga partner government agencies ang nagpartisipar sa nasabi ng fair na ibuetong ipahiling, ipamitbid ang sa mga produkto, arog na lang kang mga kakanin, lokal na mga handicrafts sa sinibaba, asin ang mga ini mababakal sa abot kayang kantidad. Sigun tapi ka Rondang Philip sa DTI Camarines Sur, 6 na milyon pesos ang target na income kang nasabi ng fair, kaya pig-inganyo kang ahensya ang publiko na tangkiliw ko ng mga lokal na produkto halis sa tuyang mga farmers, entrepreneurs. Maghahaloy ang perya ni Panya Francia hanggang yan Hulyo 30 ang nagpuon ini kasudma matapos sa maabot na Agosto 3, 2026. Yan sa tuyang mga dugang na impormasyon ikan sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Salamat tabi karon nga Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Musta sa mga parantabay niya to dyan sa Burok Busok sa Banwaan ka na buhi ki punong barangay Abigail Amande. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, kung panuwid man siya. Hello, right for good. Isang labanan yan. Right for good. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung panuwid man siya. Hello, right for good. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Desinfectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. Wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya. Niacinamide para sa puting power times 0. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabon. Bakit makapun sa tiyon? Walang amoy kulong. Kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabon. Bakit makapun sa tiyon? Walang amoy kulong. Kahit sabay sa loob. Makapun sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 49 minutos. Makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Hoy, kumusta ki Maring Ningning Dagatan? Diyan po sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. Masugid po niya ito yung paraan tabay. Mading Flore, asin man ki pading Libby Maestrado. Diyan po sa Tribal. Siyempre ki Ma'am Bilin Maestrado. Kumusta man dyan sa Nenyo Jesus, Bato Camarines Sur, ki Etche Chavez, ki Miss Ella. May mga nagtutuyaw duman sa Camarines Sur Express na pinagpost kan Agila Cup. Ano data yaon duman si Governor El Rey nakatahaw patinggayo duman sa apat na player kan Camarines Sur Express. Baka niya ako Muse. Baka uman ngayon player. Pagpaparaturuyaw. Sa financier ka mo. Noon daw ay. Pag financier, arugyan ka yan. Kaya gusto manggawin na maging player na ni Gov El Rey sa Camarines Sur Express ta perming kulilat. Kung siyan magkawat, baka manggana. Tulong daog na da. At defending champion, tulong daog tulos. Ayan ang nangyayari. Sabi kan, di ba, maray pagay ka nang magkawat, so arriba, iriga. Ay, ng Camarines Sur Express ini, para nakadepending champion, gusto nang ipatahaw si Governor El Rebello. Pero man ang gigibong kanya, pakinding-kinding, nakawat. Ay inda, pag-arog na po kaya, hindi nga ni pagparahaluan politika. Dawa, sabing anpigdadara kayan Camarines Sur. Tay mo na magpara frontera dyan, si Gov El Rey. Saka na kung mag-champion liwat. Di tumindog siya duman, kaputan niya ang trophy. Bakong makarawat pa sa nadigdi sa Camarines Sur, pabida na. Kumbaga, papogi na. Paepal na. Ay mana. Sabi kan sa to yung mga kababayan, digdi sa Camarines Sur, ano nga yan? Ang ginagastos ka yan? Sa diri daw nga yan, ni Gov El Rey. Personal niyang kwarta? Yan ang napot. Masakit pag-arog po kayan ang sistema digdi sa CamSure. Digdi ka, hiling-hiling baga amak mo yan, nasa tahaw na mismo si nakapulo, si Gov El Rey. Disintihon mo na makawat ini sa basketball, panlima, star player pa. Lamang nakasando, nakashort, baka ang gusto kayo ni nakabrief, magkawat.
Diyos ko, day. Ano doon mangyayari kan Camarines or Express? Kung si Gomel rin nagkakawat, nakabrief. Ngiri. Hiding magkunyan na sa mga kunyan dyan. Ano to? Agogo dancer, luhaan. Wag luha. Ay, Diyos ko, day. Bakit ganun na ang ating gob? Papangirit lamang kita kan mga style ni kan Camarines or Express. Yan, magparapatuyaw, gob, El Rey. Sarong tricycle panunin mga estudyante mahiling sa video na bubungan kay ni na may mga estudyante pang sakay iniyan sa highway sa may barangay Bahay, Limanan, Camarines Sur. Mayo ng malunadan. Diyan kaya sa mga barangay na arog kaya siyempre ginigibo ng Christmas tree and trimobile. Kamu mandaw. Mga estudyante dayan kan Humubuno High School. Kasaalan man yang kan driver. Ano yan tapig pasarakay dyan na karoon na Christmas tree. Kung magkaurong kang dyan, di mayo man ang problema pati kan mga trimobile dahil man naka-insure dyan. Ang mga ano yan, ang mga pasahero ninda. Maray pa ang jeep. Hinihigpitan yan kan LTFRB dapat naka-insured pati mga pasahero bako sanang an bihikulo. Yung mga trimobile ang prangkesa po kayo ni sa LGU sa naman. Makuasindanin rehistro sa LTO. Tapos prangkesa sa LGU. Naka-insured sa nakayan ang trimobile. Pero ang mga passenger dahil man po yan. Kaya ingat-ingat po kita pag-arog kayan. Pag nagkaka-aksidente na, yaw na po dyan ang problema. Mahabol kita, mamang kita nga habulon. Sabi pati digdikan mga netizens, kulurum na dakol pang tapload bagayan Sergio. Umayong dakop yan sa LTO. Sabi ko na, kulurum pa da. May taplod pa. Ay santisi mapag-aral. Digdi ka sa Pilipinas kung makalusot-lusot. Kahit di pwede na. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan po sa San Vicente Sur, digdi po Siyudad Can Irga, Kipunong Barangay Vincent Boyet Nagrampa, and sa Barangay Council, Kikagawad Juni Nacario. Nahiling ko baga dyan sa kunyan sa Santiago, digdi po Siyudad Can Irga, namumurot nin mga plastic sa mga nagkapirang residente sa gilid kan Tinampo. Nangangingenot si Kagawad Prunying Borela. Pero grabe ang pa-impress ni Kagawad Prunying sa mga taga Santiago. Ma-re-elect yun din. Marisamon mga barangay official na grabe ang pa-impress. Pero sabi ka itong sarong constituentes dyan sa Santiago, gani ang Patinampo sa di pababang sakop niya di na sisiminto Santissima. Pan na nga pagparakagawad, mga nangani nga migtulong termino na ay nyako. Umasa ka pa. Oram dyan nga di papogi si Kagawad Pronyeng. Ay inda. Siya kaya namamahala kaya ni sa tupad. Pero tupad na naman ito sa mga nagpupurot-purot kan plastic. Gagamit ka mo kan ibang barangay official para magpapogi. Pero ang sinisweldo sa tupad,
hali po yan sa kwarta kan gobyerno, Department of Social Welfare and Development, ang nagpapa-audoling nga ni dyan, bako man di sa Department of Labor and Employment, counterpart kan barangay. Na Malaysiang ko sana dyan Santiago ta may mga drainage dyan na di lamang naakalan puun pa kayo ito sa kudngon yan puun pa ang kapitana ka ito si dating kapitana ngunyan kagawad na Maria Kitty dapat linigan man lamang ang mga drainage dyan maipariprap ta ay ano na niya akong barangay ini hindi man basang napapakaray paparapipirit akong magkandidato ay hindi inglew sa payo kasi Commander Abokiton. Narig kaya dahil kakalig payo, maglalagi kasi iton barangay. Ay, pumundo raw ngayon kasi ito. Kaya tapos, sabi ko Attorney Elak, kontra niya ako si Commander dahil ako maglaog sa batalyan ng politika ta marig mayo akong kulog payo. Baka pati niya ako payo-payo ko na magkulog sa konsumisyon sa barangay. Joke lang po, kamuman daw ay. Ano ba po mga barangay official? Pero hayahayan payo-payo. Nag-iguang mga pa-seminar kay Bapa Daso Mistress. Yan ibang barangay kapitan. Nadadawag ko sa naman yan sa istorya kan ibang mga kapitan di sa Iriga. So iba da, nagtuturungit, nagsusurugal-sugal. Kan panahon na iguang lakbay aral, nagbuburo-lakbol ibang barangay official, mga kapitan. Ay, pag-arog na po kayan, ginagastusan pa kamo para mag-seminar na makakualamang nin maray na nanodan, nali sa ibang lugar. Ito pala, iba man ang ginigibo nindo. Mga kalabulastugan. Kaya minsan kunyan baga inuntok na itong mga lakbay aral na ito ang nagluluwas lakbay bulakbol na trabaho man kay ito kan Department of Interior and Local Government gumastos ngayon barangay mag lakbay aral kamo takaning may mga mano dan kamo ay ang nangyayari lakbay bulakbol kinukuha pa sa pundo, hali sa barangay, tapos sayang kan kwarta kan barangay, ginastos sa lakbay bulakbol kan ibang mga barangay opisyal. Nasa tuya pong tamang oras, eksakto alas 8 na pag-aaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga pagirumdum. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Harog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya Wow. White Roses. White Rose Papaya. Like glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered by the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, legalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, Major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, Major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Ana oras man ini hatod man sa Ilocos na Nakins Fall Water Repelling Station na makukuha dyan sa atubangan kan San Isidro Elementary School digdipo sa siyudad ka na Iriga. Owned and managed by Ani Barasina, Bagapuro. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas
measles, rubella, supplemental immunization activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Munta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpapakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Sa inman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ay nagkakapirang opisyal palan, nada ay nagbabayad nin kuryente, electric cooperatives, nagsisimbag sa konsumo, kinumpirmar kaneya. Yan. Isay daw ang mga opisyal na yan. Kan lokal. Nada ay subot nagbabarayad nin bill sa kuryente. Ano daw, igwamang gawd sa eriga? Ayan mismo ang ipinaluwas na pahayag ka National Electrification Administration. Ang pangyayari. Jata pala ng ganaan na Team Iriga kontra sa Team Buhi sa Open Division kan 3rd Aguila Cup Intertown Basketball Tournament sa score na 118-72. Mag-champion na naman ang Team Iriga digdi sa Aguila Cup na ini. Sabi po digdi ni Agent Rick Diaz, dating Regional Director, Interpol, kan National Bureau of Investigation, an ICC, iyon tuta ni Marcos Centrillanes, sabi ni Sara Sayad. Yan ang pronunciation niya na kan tuta. Ang mga arog kaining pahayag, mas lalong patunay na may sayad talaga ining si Sara. Dahil nag-iingat sa mga sinasabi niya na nakarecord as in namo-monitor kan ICC. Few days ago, sinabi niyang dahil nakakatabang kay Rodrigo Duterte ang arog kaining mga aksyon duman sa dahag. Pero ginibo niya pa man giraray. Dinagdag niya pa na mayong ibang kasong kaputan ICC kundi an kitatay sana niya. Ini ang totoo 125 na mga nasyon ang kaibahan sa Rome Institute na nagbilog kan International Criminal Court. Sakop kay nan Western Europe 25 nasyon, Eastern Europe 20 nasyon, Latin American asin Caribbean 28. African 33 asin Asia Pacific 19 nasyon. Si Isay man si Marcos asin Trillanes sa mga nasyon na ini. Poon 2002, 34 kaso naan kinakaputan kan ICC asin 24 sa mga sakop kay ni iyo ang crimes against humanity. Igwaman na mga na-convict asin igwaman na na-acquit. Paki-research na sa naman ang bakong miyembro kan ICC ang Estados Unidos asin gustong tunawon ni Trump ang ICC pero dai kaya. Kan US ang gusto kan 125 nasyon. Baka sa naman dai ini kun dai na si Trump ang presidente yun magbaguan hiro kanduros. So ano ining mga pinagsasabi kay ni Sara Sayad? Yan ang siguro inaabot kan sa iyang isip o sinasabi niya sanaan gustong madangog kan mga panatikong DDS. Birds of the same feather flock together, di ba? Si Sara Sayad man subuot, sabi kan mga netizens, iyo ang tuta kan China. Sa panagtataram ni Sayad, saro siyang obserbasyon ko, dahil siya totoong abogada, asin bar passer.
malamang inagi ni Digong sa impluensya kaya nagapasar sa WTF. Umahon man ang mga DDS mientras na nagtataraman sa indang idol na may sayad, mientras na raninang mabuksanan sa iyang mga bank records. Dahil na yan nakakaturog nintultol kaya kung ano-ano na sanaan pinagsasabi-sabi. Dahil nyo pansinon ang mga arog kaining nilalang lalo sa nang masikat as in magkakasweldo kimita. I don't know if Sarah I just plain dumb to see such a thing or Sarah just tailor their messaging to appeal to their base but framing an entire group of supporters as in unintelligent over political disagreements, oversimplifies complex voter loyalties, different perspectives, exist on political authenticity and communication styles. Preaching to the choir pa di, Ricardo Diaz. Itong mga ito sa naman ang mauto niya asin padikit ng padikit. Nasa na sinda? Bahala man sinda. Si Sara may sayan, si Presidente Bongbong Marcos Jr. bangag. Isa daw ang mga tultul na sa Pilipinas. Ayo na ba kitang nakukuha ang tultul pigpaparasabihan na bangag sa tuyang presidente. Si Vice President Sara Duterte may sayad. Dapat ribaya na. Dapat magkaigwa na po ni snap election. Malabo man. Patapuson ta na sa ng termino ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kung atat na si Vice President Sara Duterte, simbagon na niya sa iya, mga sahot sa iya na impeachment complaint laban sa mga ginibo niyang kabalbalan. Kung di mapatunayan, siyempre, makusog ang sa iyang pangaran na makandidato o magkandidato sa 2020 election. Ang pigbabasehan kaya kan korte, ebidensya. Kung mayong ebidensya, sorry ka na lang. Ang nangyayari, nadadaog lugod ang mga kaalyado. Araman pati kaya na daog sa bilang dyan sa Senado an administrasyon. Pag kinuha so third dapat 16 kontra duman sa natatada. Majority. An majority po kayo dyan sa Senado, an kadaklan, yaon pa sa lado ni Vice President Sara Duterte. Kumbaga sinusurog paninda, sumaysayad. Marengan si Sherwin Gatchalian nakaposisyon na bilang Senate President kang na saro abo na bagang umali si Senador Alan Peter Cayetano kundi nasupog namang gayon alangan man na ayo na siya sa iyang posisyon para tukaw pa ba siya bilang Senate President. Sa urban areas, ang tolerable systems loss, iyon 6.5%. Samantalang sa mga rural areas, serviced by electric co-ops, iyon 13%. Ano ito may tolerable systems loss? Nilantay guaman mga technical losses na pag-travel kan kuryente hali sa source, sagkod sa consumers. The longer the travel, the higher systems loss. Nag-aagi kaya ang kuryente sa mga wires, transformers, and insulators sin igwang mga conductor resistance, line overloading at losses due to long transport distance. Taro pa sa systems loss ining mong mga linya kan cable tapos ining mga telcos na nakasabit sa postikan kaso reko. Kuaman mga transformer losses, insulation, degradation as in electric discharges depende sa weather conditions, meaning pwedeng ma-reduce ang systems losses kung efficient and power distributors. Pero dahil pwedeng zero systems loss. Dahilan sa electrification program kan gobyerno, dapat abuton kan kuryente ang gabus na hararayong banwaan asin barangay,
Yan ang dahilan kung taano alangkaw ang systems laws sa harayong mga lugar arog na sana kanibang parte kan Mindanao na 19 ana systems laws kung dahil man ipapasa sa consumers ang systems losses sisayngon yan ang mag-absorb kay ni siyempre ang meral ko asin mga electric cooperatives an hapot kaya ninda sa Meralco pwede pero sa mga electric cooperatives na responsable sa electrification program kan gobyerno sa rayong mga lugar duda ako po yan dating acting GM kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative kan 1986-1988 yan po ang pahayag ni Agent Ricardo Rick Diaz dating naging general manager kan Casoreco 2. Basahong kumandaw ining realidad hali ki Madam Monica Barcena sa Bulo sarong advisor, instructor dyan sa University of St. Anthony, Araybaga. Magkano? Sweldo ng mga guro Asia versus Philippines. Kung hilingon ang datos may mga kadakula paman giraray kumbaga ang pagultanan entre sa level kan government salary kan sa tuyang mga pampublikong mga paratukdo kumpara sa mga pagtaraid na nasyon sa Asia arog kan Hong Kong na 245,000 pesos kada bulan, sa Singapore 177,000 pesos, asin sa Japan 75,000 pesos. Pinaglangkawa naman ang sweldo kan mga paratukdo sa Pilipinas. Iyo sa nakaliis na mga taon nagkaigwanin serye ni na paglangkaw kan sweldo pagi kan Salary Standardization Law o ining inaapod na SSL. Hali sa dating nasa 19,000 naging 20,000 pesos kan mga nakaaging taon. Ang starting salary kan sarong teacher 1 salary grade 11 sa DepEd iyo ang dikit-dikit na ilinangkaw as nagpapalo na sa dai mababa sa 27,000 pesos sa good 30,000 pesos. Kaibahan ang mga basyan na allowance and bonuses. Kaso garo kulang asin hababa paman giraray. Nakula ang populasyon kan mga paratukdo may halos sarong milyon na public teachers an DepEd. Masakit punduhan ang budget kan nasyon ang biglaan na dakulang paglangkaw sa sweldo para sa gabos sa mga pampublikong eskwelahan po ini. Out of pocket expenses ang makulog dakul paman giraray ng mga paratukdo ang abonado sa mga gamit sa classroom as in instructional materials. Totoo yan. Reserve ba ng mga guro nyato ang masalangkaw na sweldo as in benepisyo? Comment ang sa inyong opinion. Data sources, references, DepEd, DBM, Salary Standardization Law, Pay Schedules for Salary Grade 11, Teacher 1, Hong Kong Education Bureau, Master Pay Scale for Graduate Teachers, Singapore Ministry of Education, Teaching Service Entry Salaries, Japan JET, MEX Assistant Language Teacher, and Regular Public Teacher Baseline Pay Scale. Dawa po pinaano kan mga paratukdo sa nasyon Pilipinas underpaid paman giraray sindaon yan. Kamahalan kan preso kan mga barakalon kung ikukumpara sa mga pasweldo kan ibang nasyon. Kan master teacher nga ni garo nasa salary grade 23 yan. Tigdi sa tuyang nasyon nagaabot sa 50,000 pesos ang basic kan master teacher 1. Maray-ray ko nanggad. Pero ang problema sa presyo kan mga barakalon ngunyan sa pagpapaeskwela, sa mga pang-ural daw, bulan-bulan, arog kan bill sa kuryente, sa tubig, tapos igwa pa sa internet. Kung nagpapaeskwela ka, igwa kang isipon ta na sa nalimbawa, duwang college, duwang high school,
Sarong elementary, dahil po kayang tustusan. An sweldo kan sarong paratukdo na igwanin pamilya. Kasino sana ang nakukuha. Kung may mga problema pa sa mga classroom, sinusulder pa kan teacher, so pagribay kan atop, kan labot ng classroom, so pagpakisami, so pagpapintura. Sa naman kukuahon ang kakarampot na sweldo. Teacher 1, salary grade 11, kung ang sweldo mo nagta 30,000 pesos, may mga kaltas pa yan. Kumbaga, may mga deduction sa sendang sweldo. Arog ka na hulog sa PhilHealth, arog ka na sa basta may mga kinakaltas pa po yan. Naima nariresibi na bilog ang 30,000 pesos kan sarong paratukdo. Pero maray nanggan kisa day ka nagsusweldo digdi sa tuyang nasyon. Siyempre may mga allowance ka man, may mga bonus, kumpara man sa mga private employee, mga graduado sa kolehiyo tapos ang trabaho nagiging kunyan sana. Inibagang cashier o kaya sales lady sa sarong tindahan pero mga graduate yan in college. Nga ni po ang dakulang problema niya to sa Pilipinas, nagtsatsaraga ang sa tuyang mga kababayan na magtrabaho, dawa sinda graduado, pasado, sa hababang sweldo para mas sanang mabuhay. May ibuhay sa pamilya kung pamilyado na. Pero ang sweldohon tadigdes sa tuyang nasyon, dahil po makakabuhay nin dakulang pamilya. Masakit. Sabi nga ni kayan, dawa pinaano, pagparabaranga-banga, kan income, pag-budget, mapagal sa mga nagbabudget, sa sarong nagpapamilya. Tapos, kung natao pa nin ayuda, sa tuyang gobyerno, so mga dapat lugod ayuda, dahil natatawan ayuda, teacher man nga ito pag-ayudan pa. Marog ba kaya ng rason? Alagad ang withholding tax, pigpa para kaltas na buwis sa mga paratukdong ini. Grabe po. So mga delugod nagbobuwis, arog kan ibang mga yaon sa purpose, yun, nakakaresibinin. Ayuda! Ay, anong klaseng gobyerno tayo ni? Mag-arog kayan. Kaya kapasil bagang magtaram. Kaya agta, maloko, pesta, magbayad. Wala mang permisingod. Kada ikaw magpara saragin-sagin na naaapi ang mga ngod. Ang mga ngod ay naaapi. Igwayan mga patanuman. Nawa day man nagtatanom, igwang mga gugulayon permiyan, dinadara sa sentro. Maggalas ka, sa'y nagaharali. Mayo man yan mga tanom na kanyugan, nagpipirisar ko, rin kupra. Ayan, nagtitinda ng libas, may mga sili. Ano yung bagay? May mga tanuman, pero, nakikitanom. Ano niya ko, garo daog-daog pa kayo niyan mga farmers. Diyan sana sa Marisa mo, kan mga tugang niya itong ito. Nagpipiresar, sinako anyog, mayo man kanyugan, mga tenants, ano ba? Mayong magugo, si Bossing, pag-arog kayan, nauna pa si mga ngod. Pag mayo na silang magugusi, duman sa pinag-iistaran ninda, marilipat yan kung sa ensay na naman nakakaarabot, mamurot-purot, kito mga nuyog na nagtitikrag. Tapos, magkurukab-kab kito mga bungkukan. Kaya sa mga bungkukan, kamuting kawoy, nagbubuway. So, mga ugbusan, yelo na! Walanda na unod. Ay, pambira. Ay, para karabkab. Ay, niya ako matindi. Kay, pit malo. Lodi pa ka mo, mga ngot. Ay lang manggot sa toy ang tribal community sa na NCIP kumbaga ini na obserbaran to sa naman diyan sa mga barangay. Igwa na pala bagong representative na IPMR diyan sa Santiago, Ciudad Caniriga sa pamamayo ni Louis Blanco. Nagsumpa na.
Kaibahan si Kapitan Nino Panga, kasuod ma. Diyan sa opisina ni Mayor Rex Oliva. Ang bagong IPMR representative, si Louie Blanco, diyan sa Barangay Santiago, Ciudad Can area. Barkada ko ini, amigo ko. Mistiso, bako mana ito. Maputi na baga. Ko, ang mga representante kan IP, mga mistiso na. Bako ng mga may ito. Kung sa manok, bako ng talas. Maturtiksaso na. Ay, nagkonselo na. Tapos, iniman pong Erga City Water District, nag-retiro na po. Si General Manager Loboy Corporal Jr., sa laog ng 16 na taon na pagtukaw niya bilang General Manager kan Erga City Water District na mayo man improvement. Mas lalong nagparalala, nakaretiro na lamang ang GM. Ngunyan ang bagong General Manager, iyo po si Attorney Roy Moneda. Abangan ta, sana mapakarhay mo po ini, Attorney Roy Moneda, bilang bagong General Manager kan Erga City Water District. Dahil naman lugod magpara LBM, ang ibang mga konsesyoner. Tapos, dahil na magpara wara-wara ang supply na tubig. Saro po yan sa ngaro napaamay ang pagretiro ni GM Loboy Corporal Jr. sa konsumisyon. Pero retireable naman talaga si GM, kaya lang nagpaunog-unog sana. Duman naraot kan maglaog ang prime water. Nakadamay siya sa mga kalukuhan kan prime water. Yan problema kan sarong water district kung nagkakaigwa po ng joint venture. Siyempre, mayo man maginibo so manager, so GM. Saan nagmamaniobra kan sarong water district, iyo po ang board of director. Onyan, kung ano ang gustong gibuhon sa sarong water district, mayo man maginibo si GM. Nalaugan pa kan prime water at ang may mga board of director na. Siyempre, kung ano ang gustong ipautob kan mga direktor, kan kooperatiba ng tubig, sindaan na susunod. Ano man yan, kuryente? Ano man dyan maginibo si Acting General Manager Willie Boksit? Kung ang mga direktor dahil mag-approve. Kaya po diruso bagaan junta direktiba kan sarong water district o kaya kuryente, kooperatiba. Ni po ang dapat pakaisipon kan sa tuyang mga kababayan nadagdagan pa kan joint venture. Kaya kung malaog ang ano yan, Kasoreko 3 kan Bicol Light and Power Corporation ay mas lalo yan malala. Taman sa pagpapadisganar, sabi may kompetisyon ay anong kompetisyon? Pag linaog yan, bako yan kompetisyon, sarong dilihin siya. Digdi sa probinsya can come sure. Aray nga nito nagmamaigot si Congresswoman Laila de Lima saka si Congressman Nelson Ligacion Lugod na sindaan mag-renew kan prangkesa mag-aprobar sa renewal kan prangkesa kan Kasoreko 3. Kumbaga may pagmakulog sa mga taga Rinconada. Hain daw sa congressman digdi sa Rinconada na mayo duman na dapat yung ani ang magmakulog kan Kasoreko 3. Hindi iba man ang pagmakulog for diligence sa indasan ng pamilya ang pigmamakulgan bako sa mga taga Rinconada. Ano, inabot na po kita kan oras kan stuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sendong dahin sawang pagantabay. Mga karonda, madangog